Буряадай баатар сэрэгшэ хүбүүн, Захааминһаа гарбалтай, нэгэдэхи добтолгын ротын командирай орлогшо лейтенант Тимур Соктоев эгээл үндэр шагналда, Оросой Герой гэһэн үндэр нэрэ зэргэдэ хүртэбэ. Оросой Герой Тимур Соктоевой нютагаа бусажа ерэхэдэнь, агаарай онгосонуудай буудалда алда хадагаар, сагаан эдеэгээр түрэлхид, нүхэд, нютагаархидынь хүндэтэйгөөр угтаба. Тимура Соктоева! Мэндэ амгалан болтогой, хүндэтэ манай Россиин Герой Тимур Алдарович! Бүхы буряад арад зоной зүгһөө гүнзэгы сэдьхэлэй оёорһоо таниие угтан амаршалнабди. В этот прекрасный день мы рады приветствовать Героя России Тимура Алдаровича! Үхэ мүнхэ огторгой шэнги оройһоо тунгалаг, Байгал ехэ далай шэнги оёорһоо тунгалаг сэдьхэл һанаан тэгшэ амгалан ябахатнай болтогой! Нельзя улыбаться, да? Нет? Можно? Бидэ мүнөө Захаамин аймагай нютагаархидаараа, Буряад оронойнгоо арад зонтойгоо Захаамин аймагай хүбүүе, залуу хүбүүе, Герой России болоһон хүбүүе угтажа байнабди. Тиигээд лэ угтахадаа яһала бидэ баяртай байнабди. Иимэ шанга звание Герой России болохо гэжэ тоже тэндэ ажал хэжэ, өөрыгөө харуулжа, Буряад ороноо суурхуулжа, Герой России болохо дээрэнь бидэ баяртай байнабди. Бидэ одоо, өөрөө би ошоноб тиишээ, ошохо дээрээ гуманитарная помощь абаашанаб. Тиигээд лэ тэндэ байха дээрээ бидэ Курскда уулзаһан байгааб. Тимуртай хоёр раз бидэ уулзажа, гуманитарная помощь үгэһэн байгаабди Тимурта. Тиигээд 2022 ондо отпуск ерэхэ дээрэнь бидэ Захаамин аймагта Юхтын газар дээрэ бидэ нютагтаа уулзаһан байгаабди. Тимурмнай болохо дээрээ манай Захаамин аймагай залуу активист, волейболист, спортсмен. Тиигээд лэ яһала ухаатай, эжы абынь һайн үргэжэ абаһан, томоотой, тиигээд лэ жаахан юун, скромный хүбүүн. Бидэ, нютагаархид, яһала баяртай байнабди, что иимэ шанга Герой России звание абаһан, тиигээд лэ үнэн зүрхэнһөө Тимураа амаршалжа байнабди. Ута наһатай, удаан жаргалтай, элүүр энхэ, хододоо нютагаа суурхуулжа, ешөө дээшээ боложо ябахыень хүсэнэбди. Тимур Соктоев олон шагналнуудта хүртэһэн. Баруун зүгтэ боложо байһан байлдаанай газарта Тимур гал болон дронуудай добтолгодо хэдэ дахин ороһон юм. Тиигэбэшье өөрөө дайсанай Т-64 түхэлэй хоёр танк, нэгэ БМП, дайсанай олон тоото сэрэгүүдые хюдаа. Бүхыдөө тэрэнэй часть 12 танкнуудые, найман БМП, 120 гаран дайсадые үгы хэһэн байна. Манай Захаамин аймагай табадахи һургуули дүүргэһэн хүбүүн байна. Мама, папаниинь Захааминда хүдэлдэг. Папаниинь ЖКХ-да, маманиинь РЭС-тэ хүдэлнэ. Тиигээд юун, зааханһаань эхилээд һургуулида һайн һураһан, волейбол наадажа ябаһан байна. Эндэ мүнөөдэр ерээд байна тэрэ первый тренерниинь Данил Агванович Аюшинов гэжэ. А так табадахи школада һураа, табадахи школамнай дүүргээ, багшаниинь, классный руководительниинь Галина Владимировна Дариева байгаа. Бидэ ехэ баяртай байнабди. Манай хүбүүд, манай буряад зоной, Буряад ороной хүбүүд иимэ ехэ бэрхээр ябажа байха дээрэнь. Тиигээд лэ булта байһан хүбүүдэмнай элүүр амгалан тайбан, һайн һайханаар ябаад, элүүр лэ ерэхэнь. Би өөрөө хүрхүүд угтай хүнби. Тиигээд энэ хүбүүгээ хүрхүүд гэжэ һананаб. Тиигээд би юундэб даа, Захаамин аймагта хонгоодор гэжэ хэлэдэг. Тиигээд тэдэнэй дунда гурбан һуурин соо, Нурта, Үлэнтэ, Борто гурбан соо хүрхүүд байха. Тиигээд энэ хүрхүүд хүн байгаа һаа, манай түрүүшын Герой России болоно гээшэ даа. Ехэ баяртайб, би жаргалтайб, би тиигээд энэ угтахаяа энэ хүбүүгээ ерээд байнаб. Омогорхоноб. Би жаргалтайб, би баяртайб иимэ баатар хүбүүтэй байһандаа, и Захаамин нютагтаа түрэһэндөө. Тимур Соктоев домогто «Поток» гэһэн ябуулгада хабаадагша. Суджа-хатые сүлөөлхэ үедөө 11-дэхи тусхай десантна добтололгын бригадын сэрэгшэд 16 модоной зайда газай сорго соогуур ябажа, дайсанай ара талада гараһан габьяатай. Һүүлээрнь тэрэ Рустам Мусаяковтай хамта мартын 11-дэ сүлөөлэгдэһэн Суджа хото дээгүүр Оросой ба агаарай добтололгын сэрэгэй тугуудые үлгэжэ намилзуулаа. Бидэ «Захаамин дуулана» гэһэн бүлгэм ехэ баяртай байнабди, нютагайнгаа хүбүүе ерэжэ угтажа байһандаа. Тиигээд лэ саашадань амжалта хүсэнэбди, гэр бүлэдэнь элүүр энхэ, амгалан тайбан, аза жаргалтай ажаһуухын ехэ гэгшээр хүсэнэбди. Тимур Соктоев хэдэн иимэ гайхамшагта баатаршалгануудые гаргаһанай түлөө Оросой Геройн нэрэ зэргэдэ хүртэбэ. Бортойхон нютагай хүбүүн, баатар, Россиин гүрэнэй Герой боложо, СВО-һоо ерэбэ, ерэшэмнэ. Тиигээд бү нютагаархидынь, аха дүүнэрынь, байһан энэ землячествогоймнай хүнүүд, хуралһаашье, правительствоһаашье ерэжэ хуу нютаг нютагаархидынь угтажа, мэндэлжэ байнабди нютагайнгаа хүбүүе. Юун гэхэб даа, залуу хүбүүн, залууханшье хүбүүн, томоотойшье хүбүүн, бэрхэшье хүбүүн, энэл хүбүүе бүри угтажа байна гээшэб даа. Бүхы нютагаархид манай. Тон мэдэхэ байнаб, ехэ тэрэмнай томоотойшье хүбүүн, бүри мүнөө даже хэлээ гээд, шамайе угтахамни гээд, пожалуйста, намайе бү угтыт даа, пожалуйста, хадаа тиигээ бэшэ аал, даже хэлээшьегүй, ерэхэмни, төдыдөө ерэхэмни, госпитальһоо гаража байнаб, шэш хэлэбэшьегүй, одоол мэдэжэ, одоол угтажа байна гээшэб даа. Тиимэ нэгэ очень нэгэ скромнышаг хүбүүн, скромный такой. Но тем не менее, яһала нэгэ мужественный хүбүүн гэжэ мэдэнэм даа, залуу хүбүүн. Эжы абань манай нютагай. Би Тимур Соктоевай тренерынь болоноб. Тимур заахан байхадаа 10-һаа наһандаа Закаменск хотодо ерээд, тамиршын үүдэ нээгээд, тиигээд секциидэ ябажа эхилһэн байна. Волейбол. Зааханһаань яһала хүндэ һайн, сагаан сэдьхэлтэй, спортдо дуратай хүбүүн байгаад, мүнөө яһала бэрхэ хүбүүн болоод ябажа байна. Мамын, папын мэдэжэ байгаад, Закаменскда байхадаа бидэ ходо хамта ябажа байһан, дзюдодо шунгажа байгаад, тиигээд зааханһаань хүбүүень хараад, энэтэй спортдо дуратай хүбүүн болохо байна гээд, зааханһаань футбол наадажа байгаад, тиигээд боксдо заахан ябаад, тиигээд 11 наһатай байхадаа волейболдо ерэһэн байна. Тимурта хүсэнэб гэртээ ерээд, бэеэ эмшэлээд, һамгатаяа, басагатаяа байжа, сэдьхэлэй һанаагаа һайн болгожо, тиигээд эндээ ажал олоод, тиигээд хуу һайн һайханиие байхын түлөө хүсэнэб. Иимэ һайн Герой Россиин яһала баяртай байнабди, интервьюгынь хараад уяржа байгааб, тиигээд яһала баяртай байнаб, иимэ хүбүүн намда секцидэ ябаһан, яһала баяртай байнаб. Тимур сэрэгэй тусхай ябуулгада түрүүшын үдэрнүүдһээ хабаадана. Мүн лэ Сири гүрэнэй дайшалха хэрэг ябуулгануудта хабаадаһан юм. Буряадаймнай баатарнууд эрид хатуу зан, үнэн сэхэ байлга, эрэлхэг зориг харуулжа, эхэ ороноо алдар солотойгоор, нэрэ түрэтэйгөөр хамгаална. Манай түлөө, амгалан байдалай түлөө, илалтын түлөө тэдэнэр ами наһаяа гамнангүй шармайлдана гээшэ. Бидэ нютагайнгаа баатарнуудаар хэдынэйшье сагта омогорхожо, хэзээдэ нэрэ һүлдыень дээрэ үргэжэ ябахабди. Победа будет за нами.